Haino hai RGM sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao majra kwrwi talthamni chwrai thwimani patimungno rwgwi sakhamnokni saknainairokni phaising koksilsamung rwkha thwi thangjaknai chwraini nokni bororok. Patimungno twi sai mankha, laithangnai 23rd May salmario Ujjwal Dasni talthamni chwraino sak hamya wngwi Kailasahar sakhamnogo twlangjakmani hwnwi chasal sarik jora a chwraini sak kaham tongmani hwnwi. Phiyaba chasal hora hinkhe a chwraini sak belai hamya wngwi thangmani koktwma. Aboni yagulo sakhamnogo tongnai sister no samani yagulo phano pediatrician rokno sahorjakliya hwnwi koksilsamung rwkha a chwraini nokni bororok. Paithago kokti sal phungo a chwraini sak belai hamya wngmani bagwi pediatrician no call khlai tubujakmani yagulo phano mwthangwi narwk manliya hwnwi sakha a chwraini bumama. Sharmistha ম্যাডামৰ কাছে গেছিলাম। তো তাই আমরা বলে যে, আমরা আমার উপরে দুইটা দিন আমার উপরে ভরসা করে রাখেন, তাহলে আমি সুস্থ করে দেবো, আর 1 কেজি ওজনও বাড়াই দেবো। তো আপনারা আরজিএমে রাখা লাগবে। তো আমি আবার ম্যাডামকে পার্সোনালি রিকোয়েস্ট করছি যে, "আমরা তো মা বাবা নাই, তাইলে এখানে দেখাশোনা একটু সমস্যা হবে, যদি ধর্মনগর নেই কেন?" বলছে, "না, ধর্মনগর নিলে হইতো না। এখানেই রাখো, আমি কন্টিনিউ তাকে দেখাশোনা করবো।" তো গেছে কালকে রাত্রিতে হঠাৎ করে তাই আবার বাড়ছে। বাড়ার পরে আমার ছোট বোনে গিয়া ডাকছে, নার্সিং সিস্টাররা ডাকছে, ডাকার পরে বারবার কইতেছে সিস্টাররা যে, "একটু আইয়েন, তার অবস্থা খুব খারাপ, নিলে ম্যাডামরা একটু যোগাযোগ করেন।" তো তারা আজকে সকাল অবধি ডাকছে, তারা কোনো রেসপন্সও দেন না। তখন গিয়ে আজকে সকালে যখন আমার আরেকটা বোন আছে, তাই এখানে একটু জোরে চিল্লি দেওয়ার পরে গিয়ে তারা ম্যাডামরা ডাইকা আনাইছে। কিন্তু এত কালকে রাতে তো তারা কন্টিনিউ হয়ে গেছে। আপনি এটারে তারা কোনো রেসপন্সও দিল না, ডাক্তাররা আমার কথা না, উল্টা আমার ছোট বোন উল্টা বলে, "তোমরা আছে ডাক্তার নাম্বার থাকলে তোমরা ফোন করো, শর্মিষ্ঠা ম্যাডাম।" তো আমরা পেশেন্ট লই আইছি, আমরা তো ডাক্তার নাম্বার থাকতো না। হয়েছে পর পরে ওটা যখন বেশি অবস্থা খারাপ হয়েছে, তখন কি তারা গাড়ি দিয়ে ম্যাডামরে আনাইছে, আনাইয়া আর শেষ পর্যায়ে চিকিৎসা করছে, এখানে রাখছে তারা। তারপরে একবারও কইছে না, "আমরা পারতাম না, পেশেন্ট আপনারা নেন, রেফার নেন", কিচ্ছু কইছে না। শেষ পর্যন্ত 1.5 থেকে 2 ঘন্টা তারা এখানে ভিতরে ঢুকে রাখলো, কি কি চিকিৎসা করছে, লাস্টে আমরা আমার বাড়ি নাই। আমার একটাই আর কি এখানে যে আর যাতে নেক্সটে কোনো বাচ্চারা লগে কমসে কম এরকম না হয়। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi teibo sai mankha, talthamni a chwraino first salo puila Kailashaharni kaisa nursing home o Doctor Sanjana Ghoshno phunukmani hwnwi. Aboni yagulo a chwraino nursing home o tonani bagwi sajakmani. Phiyaba nursing home o borti tonani bagwi a nukhungni borokni yago rang puisa kwrwini bagwi Unakoti hakhor sakhamnogo twlangwi thangmani koktwma. Paithago sakhamnokni Doctor Sanjana Ghoshno call khlaijakha hwnkhe GB sakhamnogo refer rohordi hwnwi sakha. Aboni yagulo a chwraini langma arikha. Abono twino swngmung kotor achaijak tabuk Sanjana Ghoshni nursing home o sakham nairiya wngmani bagwi de Hangkor sakhamnogo a chwraino sak nainani gosiliya Sanjana Ghosh hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.